wyjechali z Polski w 1945 roku i właściwie żadne wspomnienia nie wzięliśmy, bo na ucieczce to przecież się nie zabiera stare archiwy. I moi rodzice, wyjechając z Polski, mieli uczucie, że ich naród przestał istnieć. Dla nich to był bolszewizm i nie chcieli nawet rozmawiać na ten temat. I dla nas, dzieci, to było bardzo ciężkie, bo żadne pytania nie chcieli odpowiadać. Dla nich to przestało istnieć. Więc właściwie bardzo mało wiemy. I miałam nadzieję, że tutaj się dużo rzeczy dowiem, przyjeżdżając tutaj na te ziemie, które właściwie, no wczoraj ten cudowny pan mówił, no tutaj należało do Druzki Lubeckiej, no tutaj należy. Ja się czułam jak u siebie w domu, no jednak nie jestem całkiem w domu.